Ingdeng Kresi LYD siama hang ke tek ani mesen pen ke talon pon. Karli tang Rahul Sinar atipida long an palidam si jai ka tharatum ka chiki modun. Orunodoi 3.0 pai ni phai isi pen tangka pajang ponlo. Pini Karbi Prime da birta long pen kado kavya phantame kardom na pajuriklo. Tangte Pini Karbi Prime da birta arjuitha. Cethanda me lumba jonga rat ki sung ke boy pen ke pajok la pen ka cherap ka chitu thek jia phan pu pen kedam tang pai pai chiklo ni phai isi surihini rakre phoning kan lumba jong constituency ke theke re risoi jang atum chingrum pen chingwai chingsai ponsi lumba jong youth development committee ham phanga ma hang pa thek ponlo lason si wangbom pen pining surihini rengkora trokaning kan anabang ke ingdeng crazy ke som arani nang pleng longlo Lason si pai chiklo ni phai isi surihini rengkora trokani Dipu Central Range IB along ada por phai sirkep apor pen lumbajong youth development committee thi hek pen LYD sia song alama dhon rong phar ahin pen ingthur ponlo por phai kresia por pen song ke som amai pi pedo ponlo so mai long LYD sia mai phu dhon rong phar pen mai chari ponsi mai ke phalam the babu singh ro pen parjupon adun thu mahang ke thek amen pen him ke dok ma de ke tame ka chitong don alusia tum pen ing than ponlo adun thu alusia tum pen lam the parjupon bang so mai long pen kaning je pon alam the Ingdeng Kresi anlo LYD siama hang ke thek bon tame lumba jongori soijang atum veka phan sarkar pen voreng ang hoi pi pon pe anchot kalisi aphong ke AC kilik pe do pon si lumba jong pen tame MAC kilik ke haidunta dolo seta pek pon pe pin si ningkan pho par de titilo nonjong tame MAC joni timungta ningkan pho ke plenglo setame pek pon pe lapen ke pek amenta chethan the putaning je pon Lasi ke wang chiarni lumba jongori soi janga tuma phan vorenga war sai pi vek nang ji pusi LYD sia mai phu dhon rong phar a hin pen KACCEM tuliram rong hanga phan kachuning ri pedopon bangso mai long alusia man peng pen ka chitong dun lake rat sai klembang Gopal Teron lapen mirlong be anparta LYDC klembang atum chitong dun si RD pidun si mesen pen pachu LYDC aja the pading nang ma lun bayong arab akin nang pacu nang ma lun bayong arab akin nang pacu nang ma amhang ke thek ani nitum ening rong pik lo same nitum pini ladak ening karong same ening rong nak ateng lo pini ki same pini nitum kopi posi ening rong redelo pini itu Ingdeng Kresi nitum LYDC amhang ke thek ani long same nitum dak long bajong ha war along same pinang an akisung ake boy nitum long gedo pinang akisung ke boy do same dak Karbi anglo Thomas Council adon ri mane Karbi anglo Thomas Council dak Council same tibok het same nitum dak long bajong ha war fan ke nitum han kelang nang kampang krebe ajo ini nitum dak long bajong ari soe jang tum ke hangta nitum cicinin deder lo pinitum dak kasih song sekali nitum 2015 pe nitum dak non an nitum dak Ingdeng Kresi an lo pini an ke Lasi nitum ning honduk do pini an ke Ingdeng Kresi sitame nitum kopi posi nitum ning honduk do kok ma puke Karbi anglong arat tum cini tha pusi nitum jong pontung pini nitum dak CM tulam rong hang sarakai pansame nitum jong pontung alang li same arju nangji alang li same media hoi pen same alang li arju vek nangji alang li kopi posi nitum long bajong arat atum han nitum riso ejang atum han nitum goreng awar sai na pipon pet dat loma pusi nitum karju kang tung alang lipan tulam rong hang akai sara pansame kopi posi nitum goreng awar sai makereng awar sai kopi posi nitum hana pipon pet delo nitum nane medical college nang pilok konane flyover nang pilok nane cancer house nang pilok lali nitum development kili nitum nane tuar nang pilok lali nitum development kili ke nitum development nai ke nitum adon long bajong arat akisung riso ejang atum han goreng awar sai nitum hanang pinangji polo Pini nitum alang lipan, nitum pepol lo tapi pidam lo. Pini pidam sudah meni tuman 100% ang bong sudah meni tuman nang nei. Ta 20% ang bong kini tum ritsoy jang tuman. Goreng awar sai, makereng awar sai. Sudah meni tuman nang pipo nang jipu alang lipan nitum pepol lo tapi pidam lo. Sa meni tuman
kopi posi ni tumhan ang kelang ledet ma puke ni tum ning honduk dolo pini ni kan kresi alo long bayong arani ke seme pini ni kan kresi alo seme ni tum ning honduk kopi posi donang kok ma puke tulam rohang kicok che ajoy ne pensi ni tum bak kresi kicok ani same ning honduk donang kok lo pe an ke tame ke dam tang ho tame non ni kan phot do elo chu elo tame dak long bayong arat romhang ke no anta kedam tang ho tame ni tumhan thang a respond ave thang mane dem kyo lo ni tumhan ke yo long bayong ar soi jang tumhan ke ma long bayong ara tumhan ke kedam tang ho tame council election ho tame kedam tang non election ang kelelo non election ang kelelo sa tame non unity mung ma ni tum kedam tang roton teron ho tame kedam tang ho tame em tame pipon pe kedam non unity mung hut pan tame em anda bipom de MAC cho siki pipon same an adang ke the long bajong ang kang akar bang long kang pe dak long bajong holo ke the nai dim lo same pini an same ko pipo sin nikan pho par el ki nikan pho par punon te ko pipo sin on nitum han dak inut nut tame nang hai tame nitum dak MAC na pipon pe o em nang pipon pe de lo nang pichit kedam tang roton tero tame susevar par nane hemlum la hai em sanang pipon cho titi same pini non nikan pho non unity mung MAC coba hutami kopi posi EM nang pipon peden ma posi ni tum karju kang tu CM tulang rong hang phantami Tame do thulang ni tum dak long bajong aphat min ke ni tum dak long bajong aphan ke ni tum han nang lang pon nang je polo min ke alangli tulang rong hang khai tame ni tum pepo lo pitame ahok lo alangli phan ni tum choro re une alangli phan choro olo alangli phan tame ni tum kipon pur alo kipipon ateng pen sini tum langkajan along setame ni tum ekeng pen ma ni tum dhana reli ki do pen ajoy ni pen si langkajan along setame tuar pon pilo ahok lo non langmini long setame ma disama along same ma dipua tawun along same la sonak taksi alang li phanda churu olo la alang li phanda mi tulam ro ha khai phanda mi churu pik khangyang lo ne kapre phan jong tung te tulam ro hang akai sara phasi ni li ki jong kang tung la si ni tum ke bang jilang same la son behave bang ke ni tum kroi krek kelipote alang li phan adongri along setame ma konsel along seme tum ke ingdeng kri silopot la anso se panapen ke la anso se ni tum kasi song ya bang ke tum long bajong ara tum ke thurpak mo ma ni tum risoi jang tum bang ke ni tum thurnang kopu alang li same ni tum har woreng arwa sai ma ni tum kereng mar sai ke ni tum hana pipon bek nang pu puse ni tum dak ni ingdeng kri si ma ni tum LYDC am hang ke tek arani pen ni tum media hoi pen same nang ni yes kodok we phan same ko chini pon iklo kadong kodok we phan India Constitution na lolong ke tokdak Article 244A Karbi Anglong pen di mahasa phan Autonomous State ki pinangji aron ke dokko kapita Karbi Anglong pen di mahasa phan panung kuksi Telangana phan state pideda jok Karbi resortum thurpak si airset prungset ai hearing tang rak pen kache song asai deng ponlo Laso kache song along Karli tang Rahul Singnar tame kedam tang jakhong chiklo ni phai thong ke praisi suri hini rakre ke thom aningkan Karbi along richelong vek nangji pusi che song dunlo ponta ko pai kelang no raikom sai khiatum heliamu ke rojok Karli tang Rahul Singnar apran dam nang juilo Karli tang Rahul Singnar ta khai la pen long ria pharman si apran kedam nang ajok inu ta nok bepu hok ponsi Karli tang Rahul Singnar Karliar ni chikimo bom wang bom si kedam tang jakhong ni phai thong ke braisier ni APHLC tiripia maipu retired IAS jai ka tharpen japon lin si Karli tang Rahul Singnar atipi ta long an palidam si chikimo dun La Sophie Karbi Anglong Fine Arts and Craftsmen Pen All Karbi Anglong Talent Hunt Society atum patir piponsi Kalitang Rahul Singnara Phan ka chiki modun amen pen Dipu jir song along an Arjan Kimi ka chepate long ta APHL City Repair Maipu retired IAS jai ka thar chetong dun Karbi Anglong Hempre ka pharmansi Kalitang Rahul Singnar apran dam nanglo Lasi Karbi Anglong araratum anta Kalitang Rahul Singnar aphan ke tengne ne den chia phan APHL City Repair Maipu retired IAS jai ka thar pen pachini pon India pan law and order ka maintain India pan akam hot ke anung pen ke ap long le police tu a hem si ke che dam lo la so a hem si ke che dam la so si anung na tu men ke ap du la ke police pan la ke nep nangji punishment has tipi nangji beta hala bang so police pan no nan ta punishment ta pipelan Ron kasi dan hut wa sonte non puan pa
enemy tom han hotur dum han ke anung me sita apmi sita ron ka chedan hota ari chi rung tang lote parliament long ap long li sita la daka bangke la son kali hala bangsor ni rahul sinar a hem sika che damlo sa anung na tu ben sika ap dum la potsi ilitum la ke Karbi tom han ing long la rat tom han ke lang un e pensi hala bangsor police dum la ke claim che rai vek nahi rahul sinar amang ke tek long ateng ilitum che rai vek si ilitum autonomous state kali de separate state je kam silitum APHLC all party hill leaders conference atum ke claim bomb la pen claim bomb jilang la be rat atuban Karbiang long west Karbiang long di ma saw long ke do atuman ilitum latum chot kali ha akwa prek athai thoi be thi ke do atum Karbi chot kali aka prek a tribe atum ta labang solam chinisi ame thang adet ka chirai ituma me thang adet ka chirai aphan claim nang pu pusi di tum kap do fan ta chuning di le kardo Pai pai ni phai isi surihini rengkora trokani adap kresia pormalom bokazan block parlo angkang VDC surupothar arlo alongta BJP Assam Sarkar ini det pen ke chengsi ka chingthura mo ke klempon ke chengsi la ke mohila toma phan 3.0 urunodoy tangka se ki pipon chengji pu Assam Chief Minister Dr Himanta Biswa Sharma pen alamchak ateng pen si pai pai ni phai isi surihini rengkora trokani urunodoy tangka ke pajang ke cheng mate kang puamai ke dengpon Lapuson thak si Ladakh Lakhain ko rahini Surupothar MSC constituency ka parlo number adorso community hall along live TV show pen Arunodoy 3.0 tangka ke pajang ke cheng mate kangpu amai ke langpon amai pedo La somai long KACEM kadom terangpi aluhi sarpia man peng pen chetongdun VDC chairman Simeon Rongphar JE Ombon Siam Rongphar Kaphu Katarpi Surupothar Mondol Mohila Maipi Bokazan block pen Basapi Bepi Gamsovika pen danglok man peng ke do tum chetongdun si bang somai long RDP dun Mohila tumate nimarli atum pen setame BJP Sarkar ki mi ke do pen ke chengsi ka chingthura sai mo ke claim ke deng pona phutha ka churu pajerpon anchota kalisi local MAC mate EM kadom terang pi aphan setame kai ke rara ki sunga hut ke rap kang hon pon thekapot surupothara rara tum aning ka rong la pen ka churu lamthe chipaklang pon rinti Bokazan hanjanglang so pen Bisnu lekthe nangkelo berta ini cuma elek na brand kan ini cuma chief minister nanti saya kata ini cuma harga election campaign kita hosita में non महिला kan non kilong kan apa की balong की kan ini urban so तो महिला जो में ना पिपन पुथोक kan Assam Sarkar chief minister ini cuma mau बोलते कि चेंगसी ने निकले लगा के उन्होंने abang की itu masih abang itu orang sana di situ ini तुम्हारा जो चक्कर क्या ना टेंशन ini abang ini tuh urusan kilo abang sih itu ini tuh si akan tidak tuh nasi nasi tuh ini kan tuh ini ada aja tuh mas tapi nala dia kilo jadi lalu nasi kicengsi nala tuh urusan kilo kicengsi itu mana kiceng Assam Sarkar kan ya kicengsi tuh apa ये धर्म हार्टी लखन दांथू लो कौन लो 1200 कॉर्पोरेशन 50 लखन में तुम भाग 2500 लस्तीर को ini orang nanti ini tuh masalah di minister nanti cakap boleh akan seperti lखन लखन kan sih cakap kalau tenden ini dalam misalnya teman apa itu nasi dalam sih ini tuh Laban stop itu baru do scheme nanti bade umur do nanti pi Assam Sarkar itu HCM Chief Minister Dr Himanta Sarma ke japona party mate BJP party ne pi kono lopen kelana sina ini pada Karbi among sedare ini tum gachi ho pare dokor mula ko ante ka kona Sarkar mate nanti sa kene no lopen angko e BJP party si ini tum hamna 2500 Tang te Karbi prime time biota bangke kangtonik long kadoka vitame 2 me thak me kurwang tho